Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang si nikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderang mak deng kupesakat kami sukuten keluahen en. Mersodip mo kita, asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, deket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta si darien i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Berani Nggeluh Benar. Bage si nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i Pedah bindu 21 ayat 10 soh ayat 16. Janahna si bage pusat permenungenta imo si tersurat i ayat pe-15-ken si mendok, "Mula idalanken keadilen, si merpengelako selo mengakap seneng, tapi jelma jahat mengakap terancam." Ale dengan sada kepercayaan, lot sada kalak mergerar Marsinah. Si Marsinah en, sada kalak inang si mposo den, merjuang mengalo si so adil. Burju ngo ia kerejo gabe tukang menuci. Tapi upahna nggati itahan si mengupahsa. Merendes ngo panasna, janah menekteken eluna mi paken si nibersikenna. Tapi pusuh peratenna, ido mi ncio ate, janah mendele. Ia seolah oda merdaya mendalani kenyataan. I bas atena, Marsinah terkuso-kuso, tuh ngo Jahoba adil, menengen janah kiperdateken arsakna? Tentu mo, Tuhan Jahoba imo si adil. Ia oda mak merpendidah meradepken si so adil si terjadi i dunia enda. Genep rendes panas deket elu si menektek, itengen Tuhan. Kebenaren pasti ipejengjeng, janah kalak si mengulaken jahat pasti dapetsa balesna. Enda oda berarti main hakim sendiri, melainken memilih nalako percaya mendahi kuasa keadilen Tuhan Jahoba, janah merdalan rebakkensa mendapetken keadilen. Berani ngo kita nggeluh i bages kebenaren deket integritas? Tong ngo kita mengulaken ulanta deket jujur, beli pe mengadepi si so adil? Etake mo, tetep teguh i bas kepercayanta, janah tetep memes mengulaken si benar i mata Tuhan. Mungkin kita oda boi terus mengidah keadilen ipejengjeng i dunia en. Tapi kita boi dapeten lolo ate, deket dame i bas ukurta, kumerna si betoh, imo Tuhan, mendengani kita. Etake menjadi pejuang keadilen bage si nikelemoken Tuhan segenep ari. Bela mo si lemah, dokken kebenaren janah nggeluh i bas kejujuren. Mersodip mo kita. O Tuhan, pergegohi mo kami asa berani kami nggeluh mengekutken lemoni ateMu. Bere mo kami gegoh lako mengulaken kade si benar i hadepenMu. Lias ate mo Tuhan. Amen. Bagi mo renungenta si darien. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken be aka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i kita karinana enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana, njuah-njuah mo banta. Shalom.